Ang ganda ni Chloe, oh. Ganda, Chloe, oh. Ganda, Chloe. Hi, Chloe. Ganda ni Chloe. Diarya, Chloe, oh. Cute naman ng mga kuting, oh. Diarya, Chloe, oh. Chloe. Diarya, Chloe. Good morning tayo. Good morning, Mimi. Kuya Arya, si Chloe. Hey. Chloe. Chloe. Dali ka. Dali. Go. Ayaw. Makaglaro. Chloe. Oh. Chloe. Ganda ni Chloe, ah. Bagong ligo yan, ah. Chloe. Chloe. Oreo. Chloe. Oh, gahanap na naman ng kaanuhan. Pagod na? Oy. Si Oreo. Bunso yan. Basta pag nakadungaw dyan si Oreo. Hilig kumungaw yun.